Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Na ndime apo pozuwa hamuliona. Ndipereke ulemu kwa amfumu athu ndi mafumu onse amene ali pano. Ndipereke ulemu kwa bwanamkubwa, akomishona, akuluakulu onse aboma muli pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Choyamba ndinene kuti mavuto a njala samaona mpingo, samaona chipani, samaona chilichonse. Njala imangobwera. Njala si chinthu choseweresa. Njala iweyo ngati njala sinakukunthepo, umangomva kuti anzako njala imapweteka, umapanga zibwana zina zake. Koma amene anayiona njala amadziwa kufunika kwake kofuna kuthamanga wina akati ndili ndi njala. Ine ndakhalapo ndikuyuziwa njala, kumalimira makaka, ndikukapeza nandolo ofutwa, ndikuphika, kudya, kumwa madzi, kumayenda. Tsiku lina therere longokupa, kumwa. China mango mmakambawo, imafika nthawi yoti mango oti ulidye osalya, kumangolikhwenya. Takhwenyapo mango ife, njala. Lero mamawa ndinayimbira akhansala zulo, ndati mbwere kuno, anali ku Moody House mamawa, nayitanisa cholinga chake ndimvesese bwinobwino kuti zimene zikuziwa inenzo pali zina. Nayitanisa ndikundilongosolera, chifukwa tikamafuna kukonza mavuto, osamakonza mavuto oti zikamalankhulidwa kungombera m'manja, mavuto alipobe, iyayi. Ndimanena kuti munthu wosauka akamalira, kulira kwake kukumalowa straight makutu a Mulungu, ndiye ngozi. Ambiri amene tili opeza bwino ati amaudindo, tikamamva za njala tilibe nazo ntchito kwenikweni, tilibe nazo ntchito kwenikweni. Ndikuthokozeni amfumu mmene mwalankhulira pano. Nkhani ya njala isalowe ndale, iyayi, isalowe ndale. Chakudya chimene chabwera kuno, a DPP alandire, a MCP alandire, UTM alandire, AFORD alandire, chipani chilichonse, mpingo uliwonse, anapuse anapuse alandire nawo. Ndimanena ine kuti kwathu, ndichokera kwathu kuMulanje ukuku, njala timatha kuona kuti oh, pakali panopo yamba kununkha. Chifukwa chani? Tikamatsekera sukulu kumakhala anthu kupita kovinidwa, ndiye kakuti chakudya chilipo, sizimasowatu. Umvere uku nguluwangulu ena naye hey, iye aye, ukunso nguluwangulu ena naye kuti hey, anthu chakudya chilipo. Chakudya ngati palibe, nguluwangulu ena naye palibepo, anthu amangokhala ngati kuli njala. Zimakuzanso chikhalidwe chathu. Ndikanakonda a MP akanakhalapo, ndikanakonda a MP akanakhalapo, chifukwa nkhani iyi palibe chofunika kuposa kudyesa anthu, palibe chofunika kuposa kumva kodi anthu alandira onse chakwana kapena ena sanakwane. Ndiyeno akhansala mukauza, mukaona MP mwauze kuti ndinabwera pano, ndikanakonda akanakhalapo mmene ma MP anzawo akumakhalirapo, chifukwa izi sizandale. Njala ndi njala. Komanso adodima a imani apapa, ndifuna ndine kuti mwaona anthu pena achulukira wamwene, mwaona iti Achuluka. Chabwera chimanga ichichi, mwadziwanso nokha kunena kuti sichikwana. Ngati sichikwana, ndikuwuzeni kuti wiki yomwe ino mbwerese china, anthu alandire. Tagwirizana iti? Zikomo kwambiri. Chimanga amene salandira chibwere alandire. A DC, malankhula mmatipasa ma figure, anthu alandira 12,000 kapena alandira 12,000. Mutha kun iya ikhalani baba, mutha kunena kuti alandira anthu 4,000. Ife tiona figure kuti 4,000 alandira, ndiye mupite mukawafufuze anthu 4,000 ewo, mupeza anadya, anayiwala. Koma inu mukunenabe 4,000 analandira. Analandira, munthu ukalandira mangochinyamula mmasamano chitafuna umadya chimatha. Ndiye mukamati alandira, muziziwa pasi pa mtima kuti analandira, anadya, zinatha. Anthu afuna adyenso. Sizingatheke kuti nonse mukwanire nthawi imodzi. Olo mvula Mulungu akamavumbisa, kwina simavumba, kwina imavumba. Komano tiyesese kuti kumene kuli njalako tikafikeko. Pempho lina, a DC, anthu ife tili maofesi timalipidwa, timakhuta. Ndiyeno tikakhuta timalimbana ndi malembedwe, sitinalembe bwino, auku talemba, auku sitinalembe, auku iyayi. Amene amapanga zimenezozo mwafufuze, mimba mwawomo muli buledi, sausage, akhuta. Anthu akakhala ndi njala, chilichonse kasichiyenda bwino, amatukwanidwa ndi president. Mwamuona, mwamuona, mwamuona. Pomwe president sangabwere kutenga thumba la chimanga ndimakapereka. Okapereka ndi anthu akukhaso, okapereka ndi inuyo. Ndiye tikakhutakuta tizikumbukiranso anthu amene ali ndi njala. Ndikunena izi chifukwa a president amene, ine, nduna, ma MP, inu, tizithokoza Mulungu kuti watipasa ntchito, ntchito imene yoyo yothandiza anthu ache awa. Ubwana simagalimoto teriteriya. Ubwana ndikumvera mala zimene anthu akunena, zimene anthu akuvutika, ndikumathandiza. Mutha kumabwera kwa ife, "Bwana, bwana, bwana, bwana," zapasipo mpano. Kumasiku likafika loweruzidwa, sitikalowa tu kumwamba, sitikalowa. Ndiyeno musatiphoponyese. Ine ndakonzeka kukalowa. Oh, muona kasindikalowa. Pomaliza, tikufunira ni mafuno abwino a DC ndi ofesi yanu. Tiyeni tigwire ntchito moopa Mulungu. Tikabwera ngati pano, amfumu, ndikuthokozeni. Osathokoza boma zinthu zikuvuta, mupwetekesa anthu. Kumanena izi sizili bwino. Ntchito ya ife amene tili kuboma, president, ine, nduna, kodi ati chani? Ati mwakuti, tiyeni tikonze. Ati chani? Tiyeni tikonze. Ndidzudzulenso andale amene amafuna anthu azivutika kuti ndale zawo ziyende. Anthu azivutika kuti mwaliona bomali, mwaliona, koma zinthu zikuperekedwa sizikupita kwa anthu. Milatho, ndalama zikuperekedwa sikupita kwa anthu. Iyayi, za Kaisara kwa Kaisara. Inu amfumu mwalankhula bwino. Anthu nonse achinyamata, ndale zisinthe. Mmakhala m'makomo mwanu, kugona nokha nyumba mwanu, njala kumakupwetekani. Abwera wina, "Mwaliona bomali, mwaiona njala." Ndiye mfunso kuti iwe sunakhute? Ukuti ife njala, iweyo sunakhute? Ndikunena izi, tizipanga zinthu mwachilungamo. Anthu akuvutika, politics sipamavuto anthu. Anthu awa si athu, ndi anthu a Mulungu. Ife ntchito yathu tigwire mwachilungamo, tisanafe tiyagwirire anthu ntchito. Ndiye nonse amene muli kuno, ndikukutsimikizirani kuti tiyesesa. Mavuto ali kuno, musaope, nenani kuti muthandizidwe. Nalankhula motere chifukwa pamene chili chinthu cholakwika, uchinene, muchikonze, osachinyengerera iyayi. It is not good at all kunena kuti anthu azigwiritsa ntchito anthu ngati mwandale, anthu azivutika kuti aziti, "Mwaona mmene mukuvutikira, ifene tingakonze." Iyayi, mawa tichitabwere sitikuziwa. Mwina ife amene tikulankhula choncho, tsiku la chisankho sidzakhalako, Mulungu atitenga, sitiziwa. Tichite zinthu lero. Mulungu sapanganika, amapanga zofuna zache. Anthu lero ali moyo, tiyagwirire ntchito. Let us save them today, ma problems awo lero. Ndiye ndikuthokozeni, simunaope, munabwera, mwandiuza pali izi, pali izi, pali izi. Nkuona ndinakonzekera kuti ndiyawuza kuti chimanga chitaniso chibwere. Olembawo lembani ofunikirawo. Kani afetereza kuti mwayitchula kuti ema ndiona ndikuyang'ana kuti kupereka uku ndipanga manyazi kuti unonso ndisagawe pang'ono. Ndiye mundipezera nkhalamba, ndikuwuzani kuti zingati. Ndiye namwina azimayi amasiye mwaninkhe feterezayo. Si lero iyayi, lero ndabwerera chimanga. Tigwirizana, tigwirizana kuti mwapaze feterezayo. Ambuye akudaliseni. Tiyeni tikhale Amalawi osunga mwambo, okondana wina ndi nzache, kupanga zinthu mwachilungamo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri a Vice President athu, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha mawu achilimbikiso amene mwapereka kwa anthu onse omwe asonkhana pano lero ndi chiyembekezo. Tithokoze kwambiri ndithu. Popitirira ndi ndondomekoyi, mundilole olemekezeka ndipereke satane satane wa mmene ndondomeko yopereka chokudya chimenechi chikhalire. Poyambirira pali mabanja 5 amene inu olemekezeka Vice President musogolere wapasa matumbawo achimanga. Pali a Gertrude Lusenga, Mark Kateya, a Evelyn Witness, Mary Robin, Mary Kapanda. Tifike kumene kuli chimanga kuja, ndipo tiye mpunga, council chair athu, Bambo Charles Kalemba komanso bwana Mkubwa, tiye tifike limodzi kumene kuli ya Vice President athu kuti tiwathandize. Zikomo. Zikomo kwambiri. Chomwe chikuchitika pano ndi nthawi imene tsopano olemekezeka athu a Vice President akusogolera ndithu kupereka matumba achokudya kwa manja 5 kuyimirira ena onse omwe alandire chokudya chimenechi pamalo ano ndithu. Kukhulupirira kuti nthawi imene olemekezeka amalize kupereka chokudya chimenechi kumanja 5 amenewa, ndondomeko zonse osatira kuti wina aliyense amene apindule ndi chokudya chimenechi azisatidwa ndithu, ndipo wina aliyense alandira. Panopa ndithu chimene chikuchitika chimenecho, olemekezeka athu a Vice President ayamba kupereka chokudya ku mawanja 5 amenewa kuyimirira anzawo onse, makamaka adera lathu lino la T/A Mpunga, kuti amenewa ndithu ayenera nawonso kulandira nawo thandizo la Yang'anani chokudya kuno, mami. chimenechi ndithu, makamaka pa nthawi imeneyi imene makomo chokudya chavuta pakusakolola bwino posatira nyengo ya Cyclone Freddy yomwe inakhudza ndithu boma lathu lino la Chiradzulu ndi madera ena. Ndiye pakali pano chomwe chikuchitika ndi chimenecho ndithu. Zikomo kwambiri. Can we have a quick photograph? Photograph. This camera, up, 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 up. Pakati ya pakati. Yeah. Okay, Honorable the Vice President, you have distributed food to different districts. Can you tell us what you meant by people should not politicize hunger? Yes. We don't want to see any legitimate beneficiary left out because of political affiliation, even religious affiliation. Everybody who deserves to be assisted should be assisted. And I was talking about tendencies by some politicians who wouldn't want their people to receive such type of help from government just because they want to take advantage of that deficiency which they have created to gain a political mileage. So we shouldn't politicize, we shouldn't let people suffer because we want to gain political mileage. I'm saying this as a general piece of advice. So you hinted that some other activities that people are doing, like the wanton cutting down of trees, is also contributing to the situation because it is leading to, I think, effects of climate change. I wanted you to expound. Yes, you see, you can look around. There aren't many trees, but once upon a time there are lots of trees, but they've been cut down carelessly. So what we are saying is if we don't stop this behavior, the ground will be bare, we have no rains, and these will be the consequences. Hunger, hunger, year in, year out. So we need to make sure that we start planting trees, taking care of the trees, and not cutting down trees carelessly as we are doing now. And you talked of the need to assist one another whenever hunger has stricken. And you talked of the dangers of being a hunger nation, saying that many activities, including the cultural events, are not taking place because of people are suffering from hunger. What were you meaning by saying Well, that? what I'm saying is, hunger affects life, be it cultural, social, because everything hunger does affect. So what we are saying is, when we are food secure, the nation is healthy because all aspects of life are taken care of. Mwati anthu andale asalowetse ndale pa njala. Mati bwanji? Kanena kuti kunja kuno kuli anthu ambiri amene akusauka, akuvutika. Boma ndiloti libwere, mabungwe lithandize anthu. Ndiye pamakhala khalidwe loyipa lina limene limachitika ndi ena andale amene amafuna kuti anthu azisauka, boma lisawathandize, ncholinga choti azinena kuti mwaona boma likulephera, pomwe bomalo zoti zithandizike zilipo, ndalama za mabridge osagwiritsa ntchito kupanga mabridge, mwaona boma zili kuthandizani, chimanga chikubwera, basi ino anthu kufuna kupanga zawo. Malangizo opita kwa munthu aliyense una kuti tisasewerese moyo wa munthu chifukwa cha ndale. Ndi mmati njala ina iyenso tikukhala ngati tikuyikolosola posasamalira chilengedwe kusiyana ndi mmene zinalili m'mbuyomu, ndi ngati zingapitirire njala itha kufikapo south mutitambasulire. Mitengo mukayang'ana yadulidwadulidwa. Ngati mitengo yadulidwadulidwa, ndiye kuti mvula ikhala yovuta, tizikhala ndi njala chaka ndi chaka. Zikatero ife Amalawi tikhala odandaula chifukwa cha njala nthawi zonse. Ndi chilipo chimene chingachitike ka mafumu kaya nchani kuti Mmene manena kuti kwa mafumu, tiye tizale mitengo, tiyisamalire, kuna kuti nthaka yathu ikhale yotetezedwa kuchokera ku mvula kapena tine kuti madzi amene angakokolole nthaka, komanso kuti mvulayo izibwera. Nde mumanenanso za kuipa kwa njala kuti mwina timangoiona pamwamba koma imakhudza zinthu zambiri pa umoyo wa munthu. Matanthauzanji? Pakakhala njala, moyo wa chikhalidwe chathu umasowa, umavuta midzi mumakamaka kumene kumachokera ifeko, ena amati Lomwe Belt, komanso ndi madera ena kumene pamakhala zinamwali zimene zitatokhala kuti kuli njala sizimakhalapo. Ndiye zimakhuza moyo wa munthu komanso moyo wa chuma, moyo wa pakhomo, chilichonse chimavutika chochonena kuti pali njala. Masindikanso nawo kapena anthu asamabise azibwerabwera zimene zinthu zonzeke. Pasakhale munthu amene azibisa mavuto kuti tikanena mavuto awa ndiye kuti athesedwa kapena achepesedwa, ndiye ine mpata kuti ndilankhule zanga za ndale kuti ndi anthu andione kuti ndemu aa. Tiyeni tigwire ntchito, anthu yathandize. Maudindo tili nawo watipasani Mulungu, tigwire ntchito bwinobwino tisanafe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.